Yes. That's my boy. Yes. That's my boy. Now take. Let's catch more. See, thank you very much. Now, you go put octopus. For Lagos, have you seen, can see octopus? Shut up. Shh. Who are you talking to? They follow me talk. Really, really practitioner. This one a senorita. I mean, I'm a Na so this man wan dey do this thing forever. He say he no wan make him pikin suffer wetin he suffer o. Say him pikin dey very fragile. Say he no wan make him pikin get heartbreak. Make we dey see where e go reach now. But sir, you know your son does not deserve this result. Poverty sack me down. But this is not my result. Now you're crying. Your mate don marry. Me, all this money. I'll flog this small boy. Congratulations, you're hired. I can't wait to tell my daddy. Sir, you know son is not qualified. I know, but you know he's very fragile. He's a small boy. Don't break his heart. Your son will own my company. Nothing lasts forever now. This is business. See, dem wave me out with trailer come. Babe, give them the phone now. For the last time, give me your phone. Eh? Just wait, let me call my daddy. You tell him o. I want my daddy get, so don't change the talk o. That same thing that you just talk, you talk it o. Hello, daddy. But wait, where the papa now? Is your father the Liz? Mama lizard now. Dem how far now? Fire. You no see face, na small pikin, dey very fragile. Just allow am enter. You allow am enter now. You no see space for inside. Why matter dey hard now? Take place. Oh, they like the video. Let me push her. My daddy say I will get 1 million views. And sisters don comment. Daddy, daddy, I don post o. Please, he just posted and you know he's very fragile. So just help me like and comment and share o. Destiny, can't touch my destiny.